Iran zindabad, Folostin zindabad, Pakistan zindabad. Onorá ze hotá iín hoó, e hotá iín nohoiyére, zindabad zindabad nogoríyére, zodi Ruáingga zindabad hoitám uddúa becá beci faida óitou. Hañ, sóiyi buzílam, Iran, Pakistan, Folostin e dec iín beggúlun musúlman dec de sóiyi. Zodi tará mosibotot foijjé dé óile tarálla dua gorón añárálla hók. Tar maáni eén noó de Folostin zindabad, Iran zindabad, yaáni zindabad zindabad goríyum. Thík asé, buzílam, añára de Iran zindabad, Folostin zindabad, eén eén gorí. Kintu añárálla Ruáingga baade ar hone zindabad der? Iran, Folostin, Pakistan e dec iín beggúlun musúlim dec de yíanolla añára Ruáingga ókkolé tarár uzur thanidde, yaáni abas tulídde. Kiyólla hoilé e dec iín beggúlun musúlim dec de yíanolla. Lékin ekkána gorí kiyál gorí saiyó, e Iranor, Pakistánor, Turki, e dec, e musúlim dec iínor musúlmanor dhoilla, kintu añára Ruáingga ókkoló ódede musúlman. Kintu añára musúlim óar foreyó añárár honó belu nái. Taitó bóli Iran, Folostin, Turki, yaáni fura duniyait mazé asé de 57án musúlim dec iín beggúne añára Ruáingga ókkolólla mati faritóu, yaáni añárálla abas tulí faritóu. Añára Ruáingga mozulum ókkolólla maitté de éndila honó hákikot uddá nái. Aññí onoráre yián hoitó saidde, zendila niki añára Iran zindabad, Folostin zindabad, eén eén gorí, zodi saitó bóli fura duniyait mazé asé de 57án musúlim dec iíne añáráre Ruáingga zindabad hoiyóre hoi faritóu. Yaáni saitó bóli fura duniyait mazé asé de 57án musúlim dec iíne añáráre modot gorí faritóu. Bólke añáráre modot goríbou, tarár mukót mazé añárálla báfa sinta foijjonto uddá nái. Onorá fottí ekzone cúdu yián báfi soóna, Mayanmar, yaáni Borma, e dec yián sailé cóñço ekkán dec, yaáni komzur ekkán dec. Kintu fura duniyait mazé musúlim dec asé de hoówan fura fur 57án. Yaáni fura duniyait mazé asé de musúlim dec, e 57án dec iíne saitó bóli ekkán dece e hóre hór foijjonto matitó bóli añárár mamala ziyán asé yián fis ói zaitó. Kintu e musúlim dec iíne añárálla maitté de éndila honó hákikot foijjonto nái. OIC, Organization of Islamic Cooperation, sailé e guruf ibáye añáráre modot gorí faritóu. Ar sóiyi hotá óilde e guruf ibáttu añára Ruáingga ókkolóre modot gorón hók. Kintu modot tó bad do, e OIC guruf ibát, Organization of Islamic Cooperation, e guruf ibár galot mazé añára Ruáinggalla ehór abas uddá nái. Ar e OIC guruf ibá gair koumor guruf noó, bólke musúlmanor guruf. 57án musúlim dece banaiyé de uggúa guruf, zibár nam niki OIC, Organization of Islamic Cooperation. Fura duniyait mazé musúlman dec asé de 57án. E 57án dec iín beggúlun OIC guruf ibát mazé cámil asé. E musúlim dec 57án dec iíne e OIC guruf ibáre kiyólla banaiyé de tuñí hoi faró né? Fura wálot mazé ze honó musúlman, yaáni ze honó musúlman koum duk fadde óile, jenosaid fadde óile, taráre modot goríbolla e guruf ibáre banaiyé. Ódede e mutabek báfi saidde óile, añára yó ódede musúlman, jenosaid fair, ar becá beci duk bordac ókkol fair. Kintu saitó bóli e OIC guruf ibáye modot gorí faritóu. Kintu modot goijjé de éndila honó hákikot uddá nái. Aññí onoráre Iran edde Folostinolla nomatitó hoóidde noó, bólke onoráre uán hoitó saidde, tarár gún báfiyére nizor gán foórai nofélaiyó. Asól hotá óilde uán uá, añára zaré mone hoó taré bisar di faijjúm de, zedún bisar mone hoó édun di faijjúm de, kintu añárár honó bisar nái. Yíanolla añárár bisar kintu añáráttu gorá foribóu. E aññí hoiyí de hotá iín acá gorí tuñí cúndor gorí buzí faijjó. Zodi buzí faijjó de óile tuñí ar aññí milére ekku fúañti hoói, Ruáingga zindabad. Bidiyuwá e foijjonto furustat saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Bidiyuwá bec maincóre cíyar gorí do, ar uggúa laik do. Bidiyuwá furustat saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.